Entrance Hymn, nokoikot zikoi no. Tama, om i Tanak, om i Spiritu Tobitua. Amen. I grasia di Tuhan Jesus Kristus, om ginavo do Kinoingan, om kopiisaan do Spiritu Tobitua, miampai diozu savi-avi. Om miampai sunduvan nu. Nai ko ngaavi' do id dotokou do sumambayang kopisian do Kinoingan, do montok di tompinai tokou i William Sumungkil, onuan do Kinoingan do kosianan disido, moi do kaanu disido do melakat tamba do Kinoingan, lobi do koompunan om komomongan douso ngaavi'. Om kumaa di paganakan do tongkizadan disido, timpu diti Kinoingan, ririmo do poingampai diozu, kotumbazaan diozu kumaa di Kinoingan, om piiso kou no do paganakan, sabap maza do piisaan diti, mimaan ko di koginavaan di Kinoingan om koginavaan tiso-tiso. Nai ko ngaavi' do douso, miampai di katapatan tampat tobitua. Mangaku zou do Kinoingan do Mantad di suat di Santi Paul doid di tuhun ngaavi' Rom. Ontok nopodsu tokou id Kristus Jesus, nopodsu tokou id kinapatazon disido. I boos ngaavi' suvai, ontok nopodsu tokou, minugad dotokou doid di hobong miampai disido, om minamung disido id kapatazon. Moi do miaga di Kristus do tinungag di kobontugan di Tama do mantad di poimpatai. Zokou miampai di Kristus, do nokopongongit tokou di kinapatazon dau, moongit tokou nogi mai disido i kinotungagan dau. Mositi ihoon no tokou do i tokou ngaavi haid nopo nga nakapapak miampai disido do mogumbak diti tinan momimidouso, om do papagabas dotokou mantad di koudipanan do douso. Ontok mai o sumuhun-tuhun, tantu no nakapagavi isido miampai douso. Nga otumbazaan tokou do nopongo do napatai miampai di Kristus, gumuhi tokou mai do koposizon miampai disido. Miaga do oihaan dotokou do nokotungag nopo nodi mantad di poimpatai, nga au nodi mai insan do matai vagu. Aiso nodi do kuasa po do douso doid disido. I boos di Tuhan. I Tuhan miampai diozu. Bacaan mantad di Abal Tavasi Tobitua mantad di buuk sinuat di John. Minoboos i Jesus doid di tinobungan tuhun togumu, savi-avi i taakon dokoyu di Ama mikot mai doid doho. Om isai nopo i mikot doid doho, au ku mai poiduon, tu nokoikot zou mantad surga, do okon ko mimang hizab ku sondii, nga mimang hizab di songuhun i pinopohogad doho. Baino i hizab disido i pinopohogad doho nopo, nga do apatut aiso tagakon ku do savi-avi i nakataak disido doid doho, om do apatut tungagon ku i do ontok di tadau tohuvino. O, hizab di Ama ku iti do isai nopo i kokito di Tanak om otumbazaan disido, nga kivaa mai do koposizon salajur, om do tungagon ku mai isido do ontok tadau tohuvino. I Abal Tavasi om Tobitua do Tuhan. Bacaan tolobi no kumaa do koponokan diti. Om porikatan tokou no do Kinoingan, om onuan tokou do kavakasan do timpu diti. koisisan tokou, kanou popotood di tompinai kusai tokou, iti kapataadan tokou popokito no daa do koginavaan tokou montok disido. Moguhan no daa iti do katangaban tokou om popowakas do kaansanan tokou. Insan tadau ondos-ondos tokou i mai do kumabifab disido ontok i koginavaan di Kristus, i magahap do savi-avi ko nunu, mongumbak do sondii po tu di kapatazon. Oi Santi ngaavi di Kinoingan, ikot do manakadai disido, magahap do tumungka disido, oi tasab ngaavi di Tuhan. Toimo i duvo disido, om potumoon disido do Kinoingan i tavakas kuaso. I Kristus i minomood diau, mogovit no daa diau do id disido sondii, i tasab ngaavi momuan no daa diau do id ompungan di Abraham. Poundangan saja taakon do William Sabungkil, oi Tuhan, om babangon o babang sohinaid nu do id disido. Id kopokisan do vaig tobitua, do popoondom tokou do maza di sakramentum do kobosuan, nadadi tokou do tanak ngaavi do Kinoingan. I kapataakan di kamazan, mopopobuu di tinan ngaavi tokou do pomogunan, sabaagi do panambazangan tagagaza di Spiritu Tobitua. Kanou sumambayang. Doid hongon ngaavi nu oi Tama do kosianan ngaavi, poomitanan za i tobpinai kusai za William Sabungkil, id kaansanan pointantu om do kotontuan do songovian miampai savi-avi nakapatai di Kristus, tumungag mai isido miampai disido do ontok di tadau tohino. Om tobinsianan, kozo, bahi kono dagai, om pokinongou no di sambayang ngaavi dagai, kivaa di tatangap do gagazo do paradais, do id suku nu om sakadazo zikoi no do tumindoi do mongisasamot miampai do kotontuan do kavasaan, gisom do savi-avi zikoi kopisomo i Kristus, om miampai diau, om miampai di tompinai kusai za, montok soinai aiso kopupuson. Amen. I pibabasan kanou okito dotokou i tompinai kusai dotokou diti, kumaa dit tizonon poundangan disido. I Tuhan miampai diozu. Om palakatan kanou do Kinoingan, i Tama, om i Tanak, om i Spiritu Tobitua. Amen. Saviavi mungkal. Tobpinai ngaavi, om saviavi tobpinai ngaavi i doiti kotumbazaan. Om ahapas po o pamahabangan diti, saviavi ahapon do mikot do doiho id hamin dioho, do doiho id Kampung Nobunsu. Om id kapantangan nopo diti nga pomuluonon po hai tokou di kuaia ngaavi, om ahapas po i om tumimpuun di mantad do wi kumaa di dapan. Kotohuadan. Aku dapat ya Allah.